Vidimo kakva je atmosfera tamo. Ko bi volio da te poljubi u 2011. godini? Nataša Bekvalac ili Severina? Cura, kakav je provod večeras? Ludilo, Šta ti očekuješ u novoj 2011. godini? puno zdravlja, sreće i naravno para. Od toga bi voljela da dobiješ poljubac u 2011. godini. Od mog dečka. Koga bi voljela da poljubiš u 2011. godini? Severinu ili Natašu Bekvalac? Natašu Bekvalac! Natašu Bekvalac! Šta bi poželio u 2011. godini? Para i zdravlja. A ljubavi i sreće? Pa doći s parama. Doći će s parama. Da te pitam nešto, doći ovamo. Koga bi volio da poljubiš u 2011. godini? Natašu Bekvalac ili Severinu? Svoju ženu ne smijem. A od njih dvije? Ne smijem to. A svoju ženu? Sad ja tebe da pitam nešto. Šta ti očekuješ u novoj 2011.